naimbag aldaw kadati amin. Tataman kat iskasan tayo about iti kina Diyos na Yeso Kristo kasi naituin nga argument. Adan na iti grupo nga mga ibaga tao laing ni Yeso Kristo. Madi na maawatan ti dual or duwa nga kababalin ni Yeso Kristo. Isunakat Diyos kan tao. Tapno may pakita tayo, maawatan tayo, ito ang kinapudno nga Diyos talaga ni Yeso Kristo. Amuin tayo dagiti kinapudno nga mga isuro iti kina Diyos, nga po tayo nga Yeso Kristo. Ti kina Diyos ni Yeso Kristo, kailangan tayo unay, kada tayo para iti panakaisalakan. Kung na iti Romans chapter 10, verse 9. If you confess with your mouth, Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Kailangan dito yung panamati tayo, nga dito yung maisalakan tayo, nga po tapat yan tayo, nga ti mga isalakan kat Diyos. Madi mabalin, nga tao laing di mga isalakan. Pasapo lang iso na kat Diyos, di mga isalakan. Anya nga ron, sa dalin tayo, dagiti mga iprove, iti kina Diyos ni Yeso Kristo, pudno, a Diyos ni Yeso Kristo. Kwenta, ada 11, nga dalin tayo idireti, mang paniknek idireti. Maysa, ni Yeso Kristo kat nagpada, iti Diyos Ama, kan iti Espiritu Santo. Iti Matthew chapter 28 verse 19, iti ibaw ti sadda, dagiti namati, dagiti na mabunyagan, bunyagan da isura iti name of the Father, the Son, the Holy Spirit. So iti dayta may pakita nga the Father, the Son, the Holy Spirit ket the same, paparehas na. Ora pa iti benediction, iti 2 Corinthians chapter 13 verse 13 or 14. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Be with you all. So iti dayta may pakita nga ni Yeso Kristo, God the Father, magpaparehas amin diay. Awan ti na ipababa or lower. So maawatan tayo, mapudno nga Diyos ni Yeso Kristo kasi naipada tinagan na naipada iti Diyos Ama kan iti Espiritu Santo. Ni Yeso Kristo ket may kadwa, ni Yeso Kristo ket nanaganan akas apo. Iti Psalm chapter 110 verse 1 kunana, the Lord said unto my Lord. Ni Apo Diyos ket kunana said unto my Lord, ket di my Lord iti daytoy nga bangbangitan ni King David ket ni Jesus Christ. Sit thou at my right hand until I make thine enemies thy footstool. So inga na maamak da talaga amin. Iti daytoy may pakita nga ni Yeso Kristo adda title na nga isu na ti Apo talaga. So anya pa iti pagduaduan tayo, maditoy patyan nga isu na ket Dios na talaga. May sapay nga mga paneknek, iti panakayanak ni Yeso Kristo a virgin. Kunana iti Isaiah chapter 7 verse 14. Therefore the Lord Himself will give you a sign. See, the virgin will conceive, have a son, and name him Emmanuel. Emmanuel, di inaganda ka ni Jesus Christ. Numaypas nga, di ubing, name him Emmanuel. Matthew chapter 1 verse 23. Kunana, see, the virgin will become pregnant and give birth to a son, and they will name him Emmanuel, which is translated, God is with us. God is with us. Adda kada tayo ni Apo Diyos. Isa ito may pakita, ni Apo Diyos talaga, adda kada tayo, kasi adda ni Jesus Christ. Mabaling ako natin, no saan mo Diyos ni Yeso Kristo, kasanong ibaga na Emmanuel, adda kada tayo ni Apo Diyos, no saan man ni Diyos. Sa masapon nga Diyos talaga ni Yeso Kristo. Pasyente yung isumang paniknik na Diyos. Nanaganan ni Yeso Kristo. Itinagan ti Diyos akangatuan ni Yeso Kristo kasi propesya iti Isaiah chapter 9. Bumawalang in chapter 7 that time. Chapter 9 verse 6. For a child will be born to us, a son will be given to us, and the government will be on his shoulders. He will be named Wonderful Counselor. Nga which is ngagan ni Apo Diyos niyay. Mighty God, ni Apo Diyos, the Almighty God, Eternal Father, agnanayon nga Ama. Dito kat adagang ipagalian na isang mayawagan iso na itagnanayon nga Ama. Prince of Peace. Iti John chapter 10 verse 30, kunana, siya kanti Ama, may sa kami. Ni Jesus Christ kanti Ama, may sa. So maawatan tayo iti dito nga ni Apo Diyos, ket talaga nga Diyos, kasi isu ti isuro talaga ti sao ni Apo Diyos. Iti Isaiah, John chapter 10 verse 30. May sapay. Nagpada itinagan nga imbaga ni Apo Diyos ken ni Jesus Christ ajay name nga I am.
nagpada na. Iti Exodus chapter 3 verse 14, kuna ni Apo Diyos. God replied to Moses, I am who I am. Siya, ti siya. Kuna ni Jesus Christ manen. Iti John chapter 8 verse 58. Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am. Adda akon. Adda talaga isuna. Kat iti Leviticus na ibilin kadag iti Hudyo nga di ay nga panang i-claim ni Jesus Christ nga isuna ti I am actually. Kat maibilang di nga blasphemy. Kasi i-claim na di kina Diyos na. Kat iti dayta dapat isuna kat papatayin da. Ipapatay da actually. Nga ni Heso Kristo, saan nga napatay? Kasi saan nga nagbason man ni isuna? Kasi isuna mismo di Diyos. Tanong saan nga Diyos isuna? Nakamali isuna. Ngam kaputa Diyos, isuna na kinaagpay isuna nga Diyos talaga ni Heso Kristo. Saan nga napatay? Saan nga nagbasol? Masapol nga maawat ng TDI. Nga Diyos talaga ni Heso Kristo. Diyay ti kinapod no. On pamaliwan. May sapay. Mga panitnek nga Diyos talaga ni Heso Kristo. Pinakawan ni Heso Kristo ti basol. Mark chapter 2 verse 5, ingano iti verse 7. Kunana, seeing their faith, Jesus told the paralytics, Son, your sins are forgiven. Pinakawan na di basol. But some of the scribes were sitting there questioning in their hearts, who does he speak like this? He is blaspheming. Who can forgive sins? But God alone. Sino ba timapakawan iti basol? Ni Apo Diyos laeng timamakawan. Kunan Jesus Christ, your sins, Son, your sins are forgiven. Napakawanin dagiti basbason mo. Maawatan tayo ng tinay ito. Nga ni Heso Kristo, iso na kat Diyos kasi mamakawan iti basol. Pinakawan na di basol di ay paralitiko. Ngarod, di nga banda, ayan na, makipakita nga Diyos talaga ni Heso Kristo. Adan iti pan nakabalin, nga agparswa. Iti John chapter 1 verse 1, gana iti verse 3. Nga, iti po nga na kat adan ti sao, kat ti sao kadwa ti Diyos, iso na ng parso iti amin. Wala na iti Hebrew chapter 1 verse 3, the Son is the radiance of God's glory and the exact expression of His nature. Iso na talaga ni makipakita ti kinasasino ni Apo Diyos, sustaining all things by His powerful word. Babain iti sa una, kat iso namang biyag iti amin, kasi iso na dinamarswa. Kailan kaya nang ikan iti biyag, kaya na nga protektaran, aywanan talaga amin. After making purification for sins, He sat down at the right hand of the Majesty on high. So, ito may pakita, siya sin talaga ni Heso Kristo, iso na talaga ti Diyos. Diyos talaga ni Heso Kristo. Maawatan tayo ti talo a persona iti ni Apo Diyos, and the Diyos Ama, Diyos Anak, and Diyos Espiritu Santo, kampanek ni kanto lang tata, nga ni Heso Kristo, kat Diyos. Anya nagigi verses naman pakita iti sa ni Apo Diyos. Dito yung kinapudno. May sapay, addaan turay kadagiti amin abanag. Luke chapter 8 verse 24. They come and woke him up, saying, Master, we are going to die. Then he got up and rebuked the wind and the raging waves. So they ceased, and there was a calm. So ito kinain ni Heso Kristo ang pakalma di ano man yung daluyod. May pakita nga kaya ni Heso Kristo mandaran, nagti aming nga naparsma, tapno iti kasta maaramid laing di pagayatan na. At daan isuna iti turay. So siya sinumet diyay, nagmandar. Masapol Diyos diyay, nga mangimandar, nga kuna na nga agistap di angin, agistap di wave, kit agistap dagi di mga paspasamak, agtal na. Masapol nga Diyos isuna. Kasi kaya na nga i-control diyay, pinarswa na. Okay, may sapay. Ang makipakita ti kina Diyos ni Heso Kristo, inawat na ay sunakit maidaydayaw. Kunan iti John chapter 9 verse 38. Ada actually dagiti mga ibakang no bilang ada ng worship kan Jesus Christ. May pakita nga Diyos talaga. So na, ito yan mga paneknek. I believe Lord, He said, and he worship Him. Ito yung pinaimbag ni Heso Kristo. Yadala ka ni Jesus Christ, in worship na. Nagparintumeng talaga. Anang daydayaw ka ni Heso Kristo. Ora pa'y dagiti Magi, honor dagiti masirit, nga nalaing, nga nagkapuy di Babylon, napan di nang bisita ka ni Jesus Christ, doing palaing, ti Matthew chapter 2 verse 11, kunana. Matthew chapter 2 verse 11. Entering the house, they saw the child with Mary, his mother, and falling to their knees, they worshiped Him.
Dagiti pa ket masisiri, lalaki, dinayaw da mismo ni Hesus Kristo. Saan da nga dinayaw ni Mary? Ta saan nga madayaw ni Mary? Ni Hesus Kristo lang yung dinayaw da, kasi ammo da, nga Diyos, talaga, isuna. Kan impaida dagiti nagingina asagot para kanya na. May sabay, inawat na ti kinuna ni Thomas, iti John chapter 20, verse 28. Thomas respond to him, "My Lord and my God." Dito, in-accept ni Jesus Christ, hindi nga kinapudno, kasi pudno met nga Diyos talaga ni Hesus Kristo. My Lord and my God. Kuna ni Thomas, may isang apostles ni Jesus Christ, naawatan natin kina Diyos ni Hesus Kristo. May isang amang paneknek, iti Romans chapter 1, verse 4. Kapoy, dito yung kinapudno, nga panagungar ni Hesus Kristo. Kanana. And was appointed to the powerful Son of God according to the Spirit of holiness by the resurrection of the dead. Kunana, no may papan iti panagtaod na iti Diyos, ken kinasanto ni Jesus Christ, na ipakita babae iti naindaklan, apan nakabalin nga isu ti anak ti Diyos, gapu iti panagungar na. Nagungar na Yeso Kristo, mga paneknek nga talaga Diyos isuna. Isuna metlaing ng race iti sarili na, tapno iti kasta, agbyag manen. Ngaron, adu dagiti mga ipaganga, saan nga Diyos ni Yeso Kristo? Ngayon, napakita tayo dagiti mga paneknek iti kina Diyos na. Adu pa'y actually, ti mga ipakita iti kina Diyos na, nga iti sao ni Apo Diyos, ta isuna ket ngarot, ket isuna ti manggiti malipod Genesis, ingano iti Revelation, ni Yeso Kristo diya nga mabangbanggit. Amin nga kababalin, nga da ka ni Yeso Kristo, nga isuna ket Apo Diyos, nga isuna eternal, da ka ni Jesus Christ, dati amin, amuna amin, abanag, iti panakabalin na galad, amin nga galad, nga da ka ni Apo Diyos, attributes, at damit laing kani Apo Teo, nga Heso Kristo. Ngaron, patsyan tayo dito nga kinapudno, nga isuruti sa uni Apo Diyos, kasi dito iti kinapudno. Diyos talaga ni Heso Kristo. Saan nga agbalin nga mga isalakan ni Jesus Christ, no saan nga Diyos isuna. Masapul a Diyos isuna, tapno kaya na tayo, nga isalakan, gapo ijay panakabalin na. Patsyan tayo dito nga kinapudno. Kahit man nga agyaman, alike man dito yung gunawa, agyaman ka dito yung mga subsubaybay, iti yung programa tayo. Pang-share tayo iti kinapudno, babayin iti social media. Namnamaik ti kanayong pay, panagtultuloy a support tayo, ni Apo Diyos kadi, iti pang bendisyon, kada kayong amin, and then mga pay, iti nawadwan. Nga panakamo, panakaawat tayo amin, iti kinapudno. Madayaw unay ni Apo Diyos.